Tomau be tau kau hiwa. Beki foi hiwa, tau hiwa nga maheni beko e mari mai pake fia. Kore kau hiwa ke nau fai maia, pake hangat ke toko taha tafaaki. O te ke toi lue holo hanga peke toko taha tafaaki lulu ki ai tarange ki ai, koe o tua ikuna o ke tek tau tolu. Hiwa I he whainga maari e koe ni. No tonga koe tau tutu ki o lunga tu ke tau whai e whetapa koe ni. God is good. And all the time. Sai, whia mau ia ke mo hika mo ni maa ke o lunga wha ilonga I kuna eiki. Ko peat pe God is good pa mo pehe mai all the time. God is good all the time. All the time. Kono wa leva. God is great. Every day. Ako pehatu leva. God is amazing. Pamotari mai. What a day. God is amazing. What a day. God is good. All the time. Whawhetai ke eki. Whakapaspas ke eki. Mo kataki o mea hi whakilalo. Whamaloa atu ki he kauhiwa. I he
whahau koe tau whatongia o e aho ni. Ko ia i he whainga maari e koe ni, te tau kamata lewa a e Polokalama ko ia o e Hawani. Ko e Polokalama, lea Falelotu lahi. I e mahu inga o e lautoi whasapate. Ako tui pēko toko lahi e te mou tolu he ahoni, o mou kau ki he lautoi whasapate, o e siasi mo e funga waka, o mou kau ki ai. Ko iau kai whia, e tau kau whataha ki Polokalama koe ni, ako whia ai i he whainga maari e ko ia o e ahoni, ke tal lelei heni, a e whae fita, ka koe whai lautoi whasapate. I siasi o Fasi mo e awhi atungi. Koe whae koe ni ko no hingoa ko Limiteti Kupu, ko no tau hiwa walu eni. Koe whai lautoi whasapate mo tu ataha eni i Fasi ni, taru pe whakotu o siasi o Fasi, i he tahiwa whahiwa, o au mai ke wanoa, na e whai lautoi whasapate e whae koe ni, o au mai ke ahoni. Toko lahi o pita kau whai whekau, toko taha nima, ai kau whai whekau, i he siasi we siriana tautaina o Tonga, nau fōu mai i he whae koe ni, ko Limiteti Kupu, i he maulautoi whasapate. Kau kia i pia moe motu ani ko whia, ke whaari at ka te mo tolu. Koe ni e whailautoi whasapate. Whae ni, ni whae tanu maku whalau mahari e, ke mo ui. Ako whia i he takai e Apitanga, whai ange, pe awhi mai ke siaspe siriana o Fasi mo e awhi atungi he tau wanoa, ke i lau maari e lelei pe, ai mau whai lautoi whasapate koe ni a siasi. O ka manak ke hiki mai e whai whakau fo'ou ki Fasini, i he sapat whakaosi, whai whakau ko Samson tu iaki. Koe whanau tama mo ia e lautoi whasapate a Fasi mo e awhi atungi, takai mai whai whakau, ke i lau maari atu pe, e mau whai lautoi whasapate. Tau hiwa walo, Limiteti Kupu, Limiteti na ne ako pe i he kolis kuinsalote, ko e takse ni pe ko e kapteni o e kolis kuinsalote i he tahiwa whangu furutupu. Kai ke ulawe i pau, pe ko e tahiwa whataha, pe ko e whaua, tau na e kapteni ai a Limiteti Kupu i he kolis kuinsalote. Kau tau whia, o tau heni me whae koeni, kai ki ngata pe i he mo ui whakalau maari e, tuki mua he mo ui whakalau maari e, ka koe toi tuki mua he mo ui whaka eka te mika, whakamahino o lawa mea e otua. Pe kai ngata ai ka koe whae fita koe ni, ane ngau e i he pule anga, koe nesia i he potu ngau e mo ui i he tau lahi, o au mai ke ahoni. Pe koe utui koe toko lahi o mo ngahi mātua, te mo eke beka ki nau tōru a Limiteti Kupu, nau mea i bea Limiteti Kupu i he taimna nau keisi i ai, whauk whatongi ai ai whae fita koe ni. Ko ia koe ai ai whawhitai lahi, mai whia, whawhonga atu ai sea i poate kau taha lauto hitapu, whai whikau tau whawhiri ai, kai umaa e Palestini ako, whai whikau toke tāmere ana puloka. Whawhonga atu heni ai si kau whai ako, kumau heni, ko miswi haki, mere ana kau waka, Koristonga, kai umaa whoka timote tau ataina, moi kotoa o e kau whaiako tiuta o whanapaa, korisko tupou, mau whia ke tal lelei ko e Limiteti Kupu. O kuheni e whanau wako fōm nima, ono mo e fitu, e peke whanau wako i university, me ngahi waa ako maalunga ange. Ke whanau en nau poletake, nau lau e tohi tapu, pako tui peke tokolahi a te nau tolu, o kunau i he ngahi lautoi whasapate. Pako tui Limiteti, ka pau kia whanau hen koe ke nau te o nau tolo lautoi whasapate kunau whiwhine lahi pe whietangata lahi. Ko tui koe osi pe ho whakoroa aho ni, nau whoki pe koe ni o kau ke lautoi whasapate ko ia o siasio kunau kau ki ai. Ko ia ko pehea e whia o e houa koe ni, o e tal lelei koe whaafe, whalanglangi ki he Polokalama koe ni, ma e whanau ako o Tonga. Ko ia i whanau ako, kore ke tau whaka pasipasi, tal lelei,
Limiteti Kupu. Ja koe ki Polokalama koe e houani. Neongo pe ko Limiteti Kupu koe tau whaafaranglangi ia. Te whahoko mai whaafaranglangi ka te au ke whai pe e lotu ka mata. Pea osko ia, pea toki hoko atu lewa ki he rea ai whaafaranglangi. Koe te utalangufua, he koe whanau lau te whasaapate au a Limiteti Kupu. Ko pule lau te whasaapate he tainimi, ta wene nima e pule lau te whasaapate I Fasi ni. Ko whawhetai, taru e kutupu, ka wene he whae, na e tokon lahi ke mui whakalau maari, whataha me ngai whae, ku nau si os mama o atu me mui koe ni, ka whawhetai, I whae ngā maari. Kore pe ke tau hiwa himi koe ni, whae atu hatau lotu kamata, tok hoko atu lewa, ai whae ngā maari e kia Limiteti. Kore ke tau hiwa pe himi e lau toi whasaapate, mo kata ko mea kolung ke tau hiwa, whaange au o fulu maua e himi, wha ua ua, hau tamaiki, hau o tukupa, o ku maua he wani I e whai ngataa, oua te mauloto si, koe eikio e tau, tene toko ni, laka, oua iri fia, laka, hiwa fia. Whao si, hau tamaiki, hau o tukupa. O mo ofa ki he tau, hau o whakaha. Pae te mate mu. E kai te ukalo he ngāwe ai o toa. Laka, oua iri fia. Laka, hiwa fia. Hau o tukupa, o mo ofa ki he tau. Tako mea I whukilalo. Kore atu ka ki whaunga te tau ngawe ake e tau lotu. Koe whaunga e ngawe ake e maulau te whasaapate te tau whahoko pe ia he hoatani. Kore atu ke mou kātako tuulu tui ki lalo. Ke whai atu ai tau lotu kamata ai tau Polokalama. O tua mafi, ko koe koe mau tamai whakahe wani. Ko ke mau tolu ko whanau. Ko loa ia mau loto he oua koe. I he mahino neongo e mau sii mo e mau kihi. Ka aku mau whawheta. He koe o tua maa lohi aku mau tauhi ki ai. Neongo e sisi a te vita. Ka aku kau a whau. Ai o tua nai whalala ki ai a te vita. Koe a honi, koe Apitanga te vita eni. Apitanga tau te vita he pompongini. Kua tu, ai tangata mo e whewhine, ai talavou mo e whine mui, ai tamasi mo e tahine. Ke kau,
ki he lau e tohi tapu. Ke mau lau e tohi tapu, pea mo ui aki. Whawhitai o tua e whakoloa e hoa, mea mai e whawhalang langi o e Polokalamani. Ka koe whai lau tohi whasapati, pure lau tohi whasapati ngahi tau lahi. Sias we siriana o Fasi mea whiatungi, Limiteti Kupu, mau kau whataha. Whawhitai eki, o kei whake mai e mo ui wholoa ke whae whita ko hini. Tau hiwanga fulu maa walu e kei whai bea e whakamooni. Pae, te mate mua. E kai te ukalo, i he ngau e o tua. Oua e lau pe koe si au, e tangane mai alangi, alu ke tau. Koe fuka aku tuu koe taata. Oua sio ki mamani peto kanga ke lau kaka setani. Pong ini, mau hiva kotoa, ke mau laka, mau hiva fia, hei kuna ai afiona. Tapuak mai ai Polokalamani pea mono alunga, tau kau pea mai afiona. Mau kore ngahi malo hini a sisu kalaisna, ke ako mai ka mau kalotu, pea ke mau lea o pehe. Koe mau tamai ku he vani, ke tapu haho huafa, ke au mai ho pule, ke whai ho finangalo, hangi koe he langi, ke pe foki mamani. Fua ke mai ahoni ha mau mea kai ke hanai, ke whamare mole mau ngahi ang hala, hangi koe mau whamare mole ki nau tol fua pe mo ua mai. Pea oa nage tō ke mau tol ke ai ahi, whaafu ke mau tol me whiri, he o ko o ai pule, moe malohi, moe koloria, o tae ngata, pea tae ngata, amen. O mea hake. Pea i he kau whataha pepea moe lotu kamata kua tau whahoko, tau whawhetai, ko ki tau tolu koe kau te vita, ka ko tau otua, o ku kaua, ke ne tuifo e kolaiate ko toa pe. Te vita ko toa pe kua pau ke tu, kolaiate ko toa pe kua pau ke Paulu ki lalo. Ko e iwi e makata e wafa si hova, o e ngahi kau tau. Ko ia i he whainga maari e koe ni, tau oange lewa e whainga maari e maari mteti, e ne whahoko, a e ne Polokalama o e hoa koe ni. Mahalo. Tapo e awhia e o tua tau lotolotonga, tau tui, tau kamata mo e ki pau tau whawhetai ai. Tapo e Palestine e ako me ana puloka, tau katoa heni e tau katoanga o e whiawhini. Whakawhiawhia ko manatu pe nau kei whasekau na e lau toi whasapata heni a mere ana puloka mo nau whamilina nau heni. Ta tau whea ngake e ahoni ko ne lakanga ke pure ke potonga au e aine o tau o wako ki ai i he ahoni o whakwheta. Whatapo ke whasekau o ne whakarere ai e tau Apitanga ko e ni pensiman. Whamoimore pe ngari more taimi ka ko whiawhia ke pore e whasekau ko e ni. O ki manatu me rie pe na e whaere pea pensimani whangai e whatapu pea o mai ne kui o pusiaki. Kai ke te kau mai ke aine o matua. Ka ne kui ana ko e whiwhine na e lotu pa na e taki he ako angelo hono taimi i Fasini. Pane tau pe, ki tamasiko mea,
o ko manatu ai ka pensimani. Hono whatongia, hene o Moimoi nei kui, ko e ako tapu he taimi koe na uia ko a ngero. Ho mau taimi taimi ko, taimi nea uli riu ako tapu. Hono whatongia ko e tō ai e ki mama matangi. Nei kahakasa ia he taimi ko ia, ko e whanki mama pe, pakanai ki foi mama, whahinga mama nai ngahe pe kau paparangi ke tak pepe a isi hawiri tu o pai kai mate. Pa koia nana ngau e aki. Ko pensimani ane taki mai. Hona whono ngamo na wapi. Ko ako angelo taim ko na whahengi. Ta whakauta ke he ngau e whaingata. Na whae pensimani taki mahe ne kui. Ko ne taki koe hawa pensimani koia ke Lotu. O Moimoi mahe ne kui. O te ke riri u honoanga koea. O au ke haone. O whamaone ai ke lau atu tapu. Ha koe ai tama ai whanau nau ke iki. O taimi kong na walahi ei kai toi ngāloia. Ko nia o ase he. Whase kau koni ka pensimani. Ko pole ai. Nā taimi ko ia ko whailau tohi whakasapate au he karasi iki kuia he ngahi ahoni ko ia ko tokamu. Ka koe taimi pa riri maene ako koe kinti pa e Fasi ni aku hui peia koe ako lea whangitamaiki. Tutuni whoka he asia he tainini. Mo whamole mole. O kai ke mole tainini. Tutuni he asia he tainini. Kei manawa pe ai whanau. Kamatano omi ona ia ke he lauto whasapate. O kutui he asi. Neongo kui manawa pe ai pepe. Ka ku whanongo ko ai whae e pau e ongo e pe. He ko mea ko tō pe ko mau he whae o whawhanga ake a pepe he nei kei manawa. Pana e pe ai taimi ko ia nau whae nau tohi ai. Nau whiwhia. Nau ku tupunga e ku whae nau tohi whoroa whanau. Nau ku mau hao o se ku mau e ku mau whamiri ma mau ki whohalahi. Pa ko ochon tau wako, ko tau, auren tau tolu, kamata ko lea. Pa whiwhia ke o mai ke lau te whakasapate. Hauke, ka lau te whakasapate ko ako anga whokia ai siasi ke he ke iki ko e whanau. O tali ko ke nau hu ke he kolisi lalahi. Pa hao o mai ko ki whoha o ko taritariange. Tok whotu e siasi koi Fasi ni. Ta uia e ua hono whotu o ko ke ia ko ako whoohena e taimi koi ni. Nai Lotu pe Fasi ni. Ki whai taha pe Lotu a koloni whai taha pe ki nuku alofa. Toki wahe he taimi ni whakaikiki. Hoi e taimi koi ia. Pa whakatu e hawa o mai ku whoha te kai ke whakatu. Hawa ko ongo mātua tangata peua o ko nasi i tauto taritari ku tae whawhangu te ke hawa ta. Pa hoa o mai tama he taki ko toke tā ko kuri heru. Ko mea ku ke Moimoi ai pa o talangi. Ko hoa o mai ku ki whoha ke rau toi whasapate. Ta mai lewa kuri here. Ne mahari ho hao. Hao ai lewa. Kuto mai ko mauaini ma kei tau te taritari. Pe hao hataha pe ikaika. Ke hao ai lewa whai lau tohi. Hao o whai lau tohi o tamasipa kai nofo ai lewa whai lau tohi. Pa tau rai pe ko. Nau whakau pe taimi ko ia. Mahalo pe ko e. Ui au he eiki. Kei whai ngau pe ko e. Pau, whiwhia,
Neo pena e ngahi whatonga keke. Kanak mahu inga ia e Falelotu hui tamaiki. O mena mahu inga e ko pehe, ko monu ia, ko kau e ulake whakahuo. Ai ki ko sisu kalaisi. Ke mo ui e whangita mai. Hange ko kure ane nai. Ko a ko e whanau nau ke iki nau lai kai toi ngalo. Pako oi peko o Falelotu hei. Ki mua ke hokatu. Kau Apitanga. Fie ma. Koe ki i lea whakatonga. Koe o kau. Tauhi ho lakanga. Pea tauhi koe e ho lakanga. Tauhi ho lakanga. Pea tauhi koe e ho lakanga. Tauhi ho mao lau toi whacapate. Ho tali eiki. Pea tauhi koe e eiki i taimu kotope. Ten tauhi koe. Ko tau mua ia. Ke tau mua na kulea ki ai. A pensimani. Ngai whai koe te vita. Pea tikai ke u io whakatapu. Ngai tu unga kotope o whakatapua e Apitanga. Kai ata mua ke a hau. Koe tau lekeleka pa koe vai o tau kaunganga ue i he whiawhinu. Tuku mua ke huwhangai kai kamata e tau Polokalama. E tau mea wasa hei whiawhinu. Tuke huwhangai ki mua e ko kore whamore whanau. Ko he kurea ta utu atu kai ke motoru. Whakamore pe ngani matatua. Ka whatangia koe ni o totonu ke tuke oronga o whaapa ta ke motoru. Ka ko uhi koe hange ko me whamatara e pensimani ko tau motua e pule pe anatura. Ko hain tutuni mai ko paupeke te Moimoi ki ai e tau koe ni ai ko wao sia. Pa tutun mai te natura. Sayana pe talang o fua whai whiria wao. Aru pe whai o lea. Ka ke tau tu pe ki laro. Wha mole. Ka ke motoru. Ngani matatua. A koe wha mole atu. Leo whai whatongia pe o tau tu pe laro. Upule pe natura. Te kumo i kai ke whai whatongia. Ki moa ke tau kamata. Ko kulea he whiawhini. Ko whakawhonga ai lau tohi whasapate. Ki ia ko anga koe ni. Koe lau tohi whasapate. Ka takhiki ni maha ke kou ke lau tohi whasapate. Ta tau pepe ko wheho kolo. Ko wheho siasi. Koe pengai siasi ka ke lau tohi whasapate. Kali toko si ie. Toko lahi malo. Toko lahi e kupu. Tatawa te la to whasapat. Ko whawhawhonga e au. A la to whasapate ko ne whakakolo. Ko maha kuhinga ni hia nau la to whasapate ngai api ako o nau iai. Ngari toko si. Ko hui ko e tau whotutu e tau tānoa e whiawhini ko whawhawhonga o e la to whasapate. Pa e te motoko ni mai ke tau hanga whawhawhonga ai lea ai la to whasapate. Pa ko whaonga te tau kau katoa he lea kataki te mo ai whakakarasi. Whomnima katoa ke whomnima he akaonga ke kau ai kataka mono whakataha ke maa. Whomono te tarate anai ke motu ke orunga pa motu. Whomo fitu pa koe whomwha Moimoi
whakaata ki he tamai ki uku wako I he ngahi ako anga lalahi hoko atu I heni pe I muri. Peko e tamai ki uku ngā ui ka kunau ki Latu whakatapate pe a whika whaa ki ia e tau lesoni. Sai, ko tutu ni lewa, ko hui tau toko lahi, ko e tau pehe ko e tomu ni mā, e lau esi lau loto, pa e whiri e he tomu ni mā, hatamasi tangata, mo hatahine te whine, na taktaha vesi lau loto kona whakafofonga. Pe asti ko ia, na lau e na vesi lau loto, pe a nau whai ki hiwa. Ko tau mua lahi e ko whanongon ko e Apitanga a lau tohi tapu. Ko o manaki pe mo taktaha puke he tai nini en tohi tapu. Ko tau hiwa mo tau to onga ko toa he Polokalama a lau tohi whakasapate te puke he o tohi tapu. Ko o manaki. Taimi ko te mo whaia mo hiwa, te mo puke kotoa a toi tapu. Whakarangangi. Ai, whailewa mo hui, ko hini ai fomu ni mā, ko lau e toi tapu. Lau e toi tapu pa ke lotu pa maape. O ko whaia ko au he kinti, pa ko whanki hiwaini, o kuako he karasi ko ia. Pako o manakte mo kei manatu, neongo mo tauro rahi mo kei manatu. Lau e tohi tapu pake lotte. Whakatonga, whakapapaharani. Mo hiwa, mo hiki o tohi tapu ke orunga. Toi whai pehepe mo e whongono karasi. Lau mo vesi whaloto, whiripe mo toruha mo whakafofonga. Ko hai se tine mo tangata. Whamole more. Ko ua tolu, ua sāme, o te tau kauia ia tau tolu, tau lalahi tau tolu. Ko hini ea, ko mea ea, ko lau, vesti lau roto ea kinti, ai kalasiko e ako. Ta ua kauia, ko maku ngalo ea mo tolu. Lau ha mo vesti lau roto. He ko le soni koko mai mei kolo, o ku vesti lau roto, o ai kalasiko kotope. Pa mo whiri, pa asiko ea, whailewa grupu ko ia aia ko e fomo noia. Ko tohi tapu ko ka pasa o mo ui. Ke mo te ki ai. Mo tol te mo hiwa ia. Para ngofua koko mantui koko ke fai lau tohi o kalasi nima ono fitu ha o nofo kau pou ke como kalasi. Paka fomo fitu lewa ko e lau e fika vesi uraki o fikau ko e hongo fulu. Ka pau ka ke lawa lau roto whangofua ke lau me te tapu. Lau e vesi uraki ko vesi lau rotoia. Paka mau hiwa, whai hiwa, whakamole more. Tuko toi tapu ko whatawhata, o puka pehei pa ke hiwa. Ko kore whakamole more ke autoa. Ko tui pe, te mo mao pe, a hiwa ko ia. Pea ko e fomu hoko atu lewa. Hataha au kai ke kau ki he ukalasi ko e, to hoko ate a ko, pe ko ke siasi ke, pe ko te ke kau lewa i he hiwa ko ia. Whiri pe mo tolu he whainga ko ia, mo wesi lau roto, pea whoki lewa to whai hiwa ko ia, ai whamore more. Ko taimi tau hiwai, whakamore more, puke o hiwa ko whatawhata. O whai ake o kore, whamore more. Mahalo pe ko mau ku Talatutuni, kai kau hoko atau whai ku ki tokoni. Mantui ko e lechon ko ne aku ko le a kau. Ko ai lau toi whasapate. Ai no tau whai ta kono kongain, te whaos tala he te o te whaos si sapate ka hau. Kake
te ki ai ko kalasi pe ko hiva kataktu ka toko olunga. Ko longa ko la vesi ho mo fili vesi la roto. Hauia ki moani o la wai ke ta mamata ko to ki ai mo si ki ai mo fai ta na mahala pe ko ma ka fai aki tokoni a aku ta tokoni mai ki mo tolu he ko hiva ai la to ko le sona la to fasapate ki tamasi kon ko te vita ani na lea ke ai a pentimani ke ko te vita na ha me fa na we to ko fitu ko nau tamai ko sese famoni mo bole pe ka ka fu la velahi le son ko na lau o kau ke ne fideiki urai pe ta no ngau e ake pe ai tamai ta ko lao ia ka kai sileri mal pe ko tau ta no ko pau ke alu ai tamsi ko ya alu kau he tau mo ngai me a fa fonua ko ai ka kai sileri he nanau fe paki mo ngai fonua ke nau tau chai patu ko nau tamai ko sese ko tangata na mo i apasia ke otua pakulahi pe tala no ai vahe ko ni o kau pe ka sese mo anga ni tau ko ene whanau le rei mai whanau tangata atata kai ke ha fefini ta mo ui e pasia foki ai tamai ke otua pana de akoi kamata ko anga ane whanau ne whai pe i api akoi lot family ko pau ke nau kau ko lau e tohi tapu pau ke nau kau ko nau ngau e ko whai he aho ko pau ke nau kau taranga fua ko nau tamai ko sese nai mo tangata nai mo ui apasia mana nehanga ako tamai le nehanga ako ene whanau ke whai whatongea ko tope pe ko nau alu ko whai whatongea ke whonua na nau alu katoa pana nau alu hanga tono nofo ai ke ko ako tau pe ko haha me ai whonua nai whai nai pau ke nau alu o tali tutuuni panau manau talang hafua o nau whanau mai ki hen ka tamai tangata fi mau hakau te vita sai pe alo whanau lalahi o whai whatongia koe ka tuku pe te vita nai si taha panai wahe rewa ni ngā ue o te vita nofo tauhi a api ai o kei ai o mātu a ka nau o ki nau toro mō tauhi e nau whanga monu manu ma ngā ue lahe kuhonga ko ia ko tangata ko tope ko pau kea ni monu manu te whaea ke nau whai sei lau mo nau ngahi whatongia kehe pae na nau whanga monu manu ko te vita nai sisi taha nai nofo lewa te vita o na ngau ke whai nani alo nani toka ngai koe nani tauhi alo kau tamalalahi ka topea te vita nai pau ke apa umpunga te ta whai ngau e katoa i api ke hui ke ongo mātua whakamaa o ape os whakawawe ka tūri ke whangamanu ke nau uta o ku whawhangai whangamanu ke alo kumiha poto ma ui ke ave whangamanu whawhangai paasi ko e patok tukuanga to matapa patok tukuanga pe alo ave whangatepea koe whetea a Tonga he ahon. Whewhe, o whima o hakau te vita. Tamai tangata, o whima o hakau te vita. Ke nau tālango fua, pehe.
Kamata pei api. Talango funga. Lot family kui ai. Whangama ai api teo me toko ni e mea. Whatonge ke umato. Whakawave, ka tūri ki uta. Se ne alu no whatoko taha he wāo. Alu kono whatonge, ko tau mua. Tau hi ho laka ngā pai, tau hi ko ho laka ngā. Nā kake toi awe he taha ia, ke alo leo te hita. Se ko ngai. Se a koe. Se a koe. Tamasi. Na time na oku ngā ue e whare mahaki. Na o kau he kurupu ngā ue. Na ngā ue ke ngai whamili. Na a taha sa patene kake nau ngā ue ai. Ko mena alu ngā ue ko ika o taha o ke lautohi. Pau whaaratu ke ape taha whamili taha. O pehe na tala noa ai kui. So mai, te mo whaere pehe koe ngō mātua nei toki maari. Te mo whaere pehe ka o lewa peke mao hamo ki tāhini. O ku iloi, tamang tangata, ko nau ke yangi mui mai pehe nofo i a Taukolo, ko teke nau mao whamili. Ko ne mao whamili ia, ko ne mole ia. Alu ia yangi mui ke família no mali pe al para pa família o ofa e ofa mai para pa e kai e te hia mai ai pe ke fae se katangata to lahi o mo toluna te aha te mo família a honi fi ma o ka te vita ka te vita na e ako pe me ya talango fua me ya gawe na fai whakamata toi alu ke tautiti. Mana hanga e ki o ave a tale niti ke te vita ke nofo moia. Ko te vita, ko tangata ange ke whaumau. Ke poto he whaumau. Ko no sio ke ngahi sāme, pako sāme fihange au. Mei ko toa ko whau e te vita. Whau. Pea anghon tale niti ko tāme alea. Nei ai pene ha whao e mau pa ai hono Fasi pe tāne me alea o hiwai ko ne ngā wena whai hane ata miniti mune ata hene tausiti ne kai ke whai ngata te vita ke hola ko e tau tupu ko ni tamag tangata mantu i tāno ko ni ai ke hange ko te vita. Kake te alia haura. Tai nini ka pehe atu ke alo o tahia whangamoni manu uto kake lawa ia. Ko paupe ala tamai o kei no mai pe pulu ia talo me ane afi mo a hawa tu. Kake ke iloa ko ia. Ke alo pe ko ia pa. Ke la ia pe ko pa ke alo. Ko se ko tangata na apasia ke otua. Pana ne ako e te hei e ne whanau. Pana e talango fua ka pito e ne whanau ko whanau tangata. Io, pako ku talano ke taimgona o alu ko ngāui ai. Whanong ke rea ai kui. Ke setine. So mai, teke whaere pe he whanga whakatapu. Teke whaere pe ka o ke mao ki tahine. Iro, ko tamang tangata, hange ko kurea ane nai. Ko nau mari pe, ko nau motu ia me api. Kake si mau ha me api, he ta ko Apitanga. Si mau, ha kau te vita, ke talango fua. Whai e te vita, ne ngau e ko toko i api. Tauhi e ongo matu a, whai mea ko toko toa ma whakawave. Alu ki uta, nofo toko tahai, alu whai nofo pe. Tahi no laka ngara tai whamano. O wale pe a ta, whanongata te vita ko tangi mai ai taha hene whangamon manu, ne futi. Ne arwatu ko ia, ta koko hafu laione, o hofi a ki pepe, te lereata te vita. Atea te vita, kau foka te vita mo eiki. Atea te vita puke ngutu o e laione whakamanga e ka whanga whakatapu ka toho mai ki pepe ki tua o mo oi.
te wholoa tu pe te hoko me tatau, te tangi mai, rere atu, ko pēa, ko alanga o hofe whae, ko ki pepe, ne whai pe me tatau, me a koe, ta eha me a tau, ta eha me a ta, ne whalanga peho no nima, na ilo pe te vita, ko tau hia he eiki, nai mui a te vita, na talang fua, ke ngahi se kau, a en tamaiki, tamai tangata, si mau koe, o ngalo tala noa koe ni. Koe ako, wako anga, ko pau ke tomo a ako i api. Whai umea, o wau, o api. Wateke monu ia, te kau e eki, o tarango fua. Io, wholoa atu pe, ko tinangalo, ai o tua, ke kome hatui ki isileri. Ka ke loi pe tau fiha te vita taimi koe ni. Whe mau ke te tongi ai tu isileri. Pea finangale o tua ke kome hataha he whanau a te se. He whanau tamai koe te vita. Ke alange ke hoko koe tu isileri. Whakau, whapura o tua ka tami wera ke taura eki. Alo tamuera, alo o kumi ke asese, kua ne whanau, whie mao hataha ke whakanofo ke tui ki isileri. Oho wale, ai taura eki tange taura eki, oi hawe. E la mawhewhe, e whanongoange ai tui a saula, ko alo o whai mea ko ia, kai ki lawa e au. Ten kume e au ke tamate. Fofolange o tua, ka Samuela, alo pehe te talatu ke a koe. Te toki talatu pe ke a koe, pe ko whehe taha he kau tama, e whanau, te ke hangao o whanofo, ke heko koe tui. Ko tau mua, tauhi ho lakanga, he tauhi koe e ho lakanga. Ko hea pehe o lakanga o ku whai. Ko hea ho tale niti ko atu e o tua. Ka tōk tau tōrko ni ko oswha tale niti e o tua. Nea, ke whai. Ho tale niti. Pake tauhia. O e li ake. Whai ake whakamato ato. Hange ko te vita. Tange, porpolange o toa ka Samuela. Samuela, alu pe, te tau pe mo au. Te kau e hako. Ka ke toa hao. Ke a mon mano halami, pra almo moi lolo, alo whakanofo, hataha he whanau. Whanau koe a sese. Pe hawa Samuela. Pa a Samuela, tange Samuela foki, wilisia kei tu i tang tewia te koe. Pea te ora pea reat he kolo pe, kai tali he kolo. O tange e Samuela. Ka eke mai pēta lange ko o lato whaisei lau. He te ke alo mo hina lolo mo e lami o whaisei lau. Mo whai koe ai whakanofo. At koe e hoko e te teu e mea ko ia. Hoko e hako ke whakanofo. Pea hau e kolo pe hau. Ui e whanau toko ono. E whanau kono fitu foke e ia ko alia. No whate o bau pe ui taha lewa. Ai whanau e tese. Ui e tamsi lahi. Whakangongo pe Samuela. Na pe Samuela ko tamsi lahi ko ia aku ea. Pa ko tamsi pulahi pa ko kaua o kui maalohi o toton ke tu. Pe Samuela ia ko e forforo mai e kike whakanofo. A Samuela, a tamsi lahi. Forfora o tua, oua, o kai ko ia ia. Ko tangata, ko sio tangata, sio pea i tua. Sio pea ke ne kaua, sio ke ne lahi, sio ke ne whaafofa. Kako au, ko au ia ko o tua, ko siau ki loto. Ahe ka ke ne lava e la kanko ia. O te ke whakanofo tau tako ia. Pea ui, katoa e whanau i tahataha. Nā ulaka tahtaha mai ki mo ka sio kakai.
kai pe ke tala mai ke whakanofo hata. Whai o se toko no, kai ke ere fo ke taura e ki ia o toi toko ta. Pe Samuela, koe ke atai ke whakanofo. Tanga Samuela ke asese. Ko ngata angai ne whanau, koe ke te hata. Tanga Samuela, koe toko taha. Ko sisi taha ko nofo I uta o tauhi e whangamano. Tanga taura e ki. He kai ke tau tautu ke mau e mea toko ni ka oa ke o mai tamasi. Ke hao ke hen ke whakanof tako e tui. Tauhi ho lakanga e. Pai tauhi koe he lakanga. Koe hao lakanga o ku atu ho tale nitu atu e toa tauhi. Tauhi ake a lelei taha. Hao maa aule se kau whakawawave hao te vita. Whai toi tapu whakawitikia. Te hao te vita tamasi whakaofa-ofa. Whakaofa ano fofonga pe aku sio atu pe taura e kio o fuulahi mata lelei pagtoton ke tui. Whakanofo lewa a Samuela. Whanau tangata. Whemau hakau te vita. Kau Apitanga koini. Kau Apitanga. Whemau hakau te vita. He tau Apitanga. Whemau lai. Hatamaiki. Neongo ne tangata. Kana e whai. Whakamato atu. Whai ni patongia I kolo. Ke neongo mātua. Mona api whakawawe alki I uta. Neongo koia toko tahape. Kana e whai whakamato atu. Ono patongia. Ko tau sipi. Ko ngau e maulalo. Ka taha se kau. Ko nga ko ngau e ko tau puaka. Tau katakata. Ai toko taha ko ia. Ko ngau e maulalo. Tau pehe ko toko taha ia. Kai ke ako pe koha. Whanongo mai. Ko te rita ko ngau e ko tau whangasip. Whangaman ke. Toko la. Na e ongo ngoa a te rita. Na heke pe a te rita. Whanongo mai tamaki tangata. Heke pe a te rita mai ne tau tipsi. Me ngau e maulalo taha. Whanofo o tui. Tika ha mea pehe. Ko tui fili. Hakakai lelei mo kakai. Heke pia te vita mo e tauhi maulala taha o alu. Whanganofo lewa a te vita. Ko tau mungo ai e tau tala noa I ahoni. Ko e whewhea Tonga ia he taimini. Kai ke toi lawa. Whaingata. E whakatotolo e. Lahi Polokalama ke he. Hangange ko ngari lahi peka ke motor tangata e. Ai Polokalama. Kakota koe ka Apitanga koe nia. O kai ke pehe ia. O whima. Hakau te vita. O tangata peka. Kamata pehe o ako. O talango fua I api. Ai uwhekau koe whaito o ngā mātua. Kia koe. Pake mawahe koe o alu. Atu whatongia. O ke alu pe whai whakamato ato. Heke pēa te vita, ko talenti, ko whao maau, whao whiwa, tā me ai. Asi. Ake motolo ko nang tautu. Ko hinga ia, ai whakatu, ai asi, ai Apitanga peheni. Whimau hakau te vita. Whimau hakau apasia o tua. Taungi ho lakanga, peko hea peho whatongia. Kau ke alo ngau he ofisi, whai totono. Tau whanongo he leti o, he tainini. Ko e ako peo poto tangata alo poto,
mahulu atono poto. Kone maolunga au pito pe whaianga tai totono. Te whanau atu ko whai hala. Ko tuko whai totono ia ku maha. Ko aurea o tua aki. Ai mea koe na e ako na e poto pe koe maolakanga maolunga. Kai ke tau e. Kai ke pehe a te vita. Ka Apitanga, ko whakamanatu atu. Ko whamanatu atu. Neongo, ko te koe au whoke o tau motua o hange ko au, ko ia koe tau leke leka. Pe koe vai. O kake te whi mao ma, e kakai ke whi whanongo mai ka mautoro. Nau pehe ko oso nau. Kake mau teha mau te aunga. Tau mau whahanga aue. O kake tau, kake nau te whai na tolu iha lea a tau leke leka. O vai. Nau ngoi pehe pe moa. He ku mau ai se kau. Nau pehe. Ko kau au he whainga. Ko au le tau tangata. Nā mo tolu koe nā mo haa whanoa ka. Mali mai pēni ihi. Ko ni hawhine eki vai o rea. Ko hoi tēne whai ene rea. Ko vai ko oton tai mia ona. Ko whapo owe mea ko tōpe. Mea ko tōpe ia ka mosi pē pa ulu pa whai nisi nie u mea ko ia. Kakitau. Kakite whimau ha taha ia. Hata. Tau leke leka. Ka ko au. Ko whakamanatu hata. Nau tupu au, ngahi tau nai pehe. Ko a whine tawhitua, ko mea ko tō pēnei. Ko tāhoni, ka mōsipe. Panaku, taim nau ke ngāwe ai, nau whia. Mau tāngi ma mahi pēa mau tōna, mau kamata ngāwe ne sihi whare mahaki. Mau whia. Mau tāngi pēhe ma mahi. Ko te alu ko ngāwe, taim koe ko kake ka mosti ko whankisi tau na ui ko sitou pama. Pako te alu ngāwe he loki ko ia haka umea ngāwe. Haka ake pe whankisi tau. Si tau e wha, te nau tuu he kūro ta. Ke haka umea ko ke wha eke tā wha mo mea kai. Ko ne oseanga a ko ia ko uri hoto fofonga o tai ia ko hi ko koho e whankisi tau. Ka te kā takipe. Pana mau pehe ki mau tōtosi ko ea. En tokang he aho, e ranga tō tangata. O monu ia aini koko he aho ni. Ka koko whakamanatu atu. Ke tau, pehe, e ke he whange ko o mo ui. O kuke ofi nai ki a David. Ko urunganga o David tā ko ia nane tāla. Ai tāla ngofua. Pana ea ko pea kamata i api. O koe toko lahi ia, whanau. Koe ke nau tui tāre, nau tōlu ia. Asi ia ko nake ini whae mene tamai. Nana tōlu ia ako poto. Panau whalala ke nau poto, panau alatpe. Ka kou whakamanatu atoa. E futau lahi koe. Tauhi, holakanga. Hae ho taleniti mu ate o tua. Pake whai whamatata. Pake manatui. E tā noka te vita. Hiki pēr te vita me tuunga maulalo taha koe whangamanu. Whanofu ia tu. E nai tauhi e te vita. Nai apasia ki he o tua. Ko whakaose aki. E taim kou whakatupuak tau tōre o tua. Ko tā ko toa pēko awe kei. Whakakolo ake, ai mo ui e tōru. Ko mo ui a sino, mo ui a tamai, mo ui a laumari. Mo ui e tōru, whaakea tōru. Lai whaapehe o tua, tau tak tawe. Leo tau taleniti ke kaku osti maha tau taleniti. Ke tau hanga o tauhi. Ko pau ke tau tauhi, ai ako. Ai mo ui a tamai, ko pau ke tau tauhi o tau sino. Ke mo ui rei ko me whawhanga ake ko mea whainu ake. Ke mo ui rei. Me te pū o ko tau e mo ui whakalaumari o nofo ia. A iwi e o tua maari o ne whoke mai e iwi he nofo mo tau tōru. Ke a ko e mo hino i tau tōru.
Ai ko tau ko ia ai mai ka se kau he ngo fulu e o tua o pa o mai ka mo sese ke mo uiaki e kakai ko foi se kau ko e ngo fulu ko kat ka toa le ko toa pe o fa ai ko no hinga kau he ngo fulu ke tau la ko te lau ko se kau ngo fulu lahi apita se kau ngo fulu ka ku lahi e owa ko hinga foke owa tatau pe mo ikai ke kai ha o te ke loi o te whapiko piko mo hafu lahi e owa pako hinga ia e alu e tau Polokalama tau whakafofonga e lau tohi whasapate ko hinga e ko he nea he fiafi ai lehi o la tohi whasapate ai ko e whanau e ke iki Talatalaifale te nau lalahi he kai ke toi ngalo ai te nau whai ki ai ka ko hinga ia ko ngau e a whai he whiawhini ko tau hanga whamanatu ai lau tohi whasapate ai a ko kamata he whom ni ma group whom na koe pe ko amanaki le rei Polokalama ai ke kau a whai atātre kulupu. Pea koe ui atu pe koe ai kulupu. Whamanatui. Taini kon whai tau ki Polokalama. Whamanatui ti mao whakakau te hatakau te vita. Neongo koe tamaiki si whinik mo tolu kak whi mao ha. Talango fua apasia ke o tua whalala ki ai. Ma tau ki lewa e koe e o talanga fua a e kau e ki mo koe he mea koto. Pai kai ke kau lava ke ui kita ko se sine kakato pe ko tamasi kakato ka pau kai ke tauhi ai mo ui ko ni e tolu. Sai ngani na tau pe mo ui e ua. Mo ui atamai mo ui ai sino ko ke nau tokang ke mo e lau mali. Tolu kua no le ia ko ia mo au te tatauhi ai mo ui ko ni e tolu. Pai kai ke lawa ke e ui ki tau tolu ko se sine kakato ko tahine kakato ko tamasita kakato kaua ke tauhi ai mo ui ko ni e tolu o kunofo e a koe ko koe le vete ke pulei sai ko ngata ki toko ni ko tau tamu a tauhi he o la kanga pe tauhi he o la kanga o kamata pe nei api o wat ka lala sai ko e taimini ko kamata pe tau le sone he jasini form ni ma kata si mau e form ni ma ke na tu kata ke olunga ko na to iya platform ni ma i he a ko to pe iya ka to ane ua ko na to lun de iya oh iya i Apitanga ka to iya na whafofonga Apitanga iya ko na tu pe whafafong iya ka kwa ke na hoa ka to ka ke na tu pe olung iya sai ko fonga a ke na fa ke na tu ka to ka olung na ka ok sai ko long pe ko ke la west la lot ka tak mahem a ka tak ha ki mo ke sio mai ha fanga mo tak tak se a hui pe whakaka whafong wah maka whai la tohi ka rasi whai roto ka sinima ikai e sai na whina au ke sai a rake da Moro
Katake mofa Moimoi. Oko si kove. Tukone makinani. Same wano besuaki. Pamaula weki. Ekofo kawawa. Yako fala kia teko ikatala. Mana. Tahatras. E whesoa he ua veswalu. He koe ke resi pe mo ui me ai, koe mea mo tui. Io, nei kai me tek mo toluia, ka koe whak me tamai. E whesoa he ua veswalu. Alas vai tol veswa tol. Ilonga me te mo fai, au whinga wiki ai. Whinga wiki eiki, wiki ai. Ko te nau he malau e te tapa. Sam dia tai va vesta taha. Ko fufu le ai o gloto e. Wi yo na pia ga te ko. Luke 14 verse 11. For everyone who exalts himself will be humbled, and he who humbles himself will be exalted. Koe veswan jo rau, koe veswa koe he challenge nei mai Facebooka. I he COVID tahiwa pa te ulanga koe he. Hiwa taha ngai same. Koe ia unofo he toi anga erioni, e kumohi e maru sātai. Koe kulaue kia sihoha, ko hu whanga ia mo tari tau anga, ko otua whalala anga. Tā koe here aturi manu teni whakahawh koe me iai. Pea me he maha ki whakaauha o kua kai mai. Tēne ufi koe ake ono furu, me teke toi ono lalo kapakau. Koe ne whai mo ni, ko ho pā mo whakau. E i kai teke manawa he ki he nā nunga o pō, pē ki he ngahau o kupuna aho. Ki he mahaki o ka ere i he tai haa, ki he whakamate o tu usaha tā. E tō i ho ta whakiha toko afe, mo e toko i manu i ho tō mata ue, ka e ka iofi kia te koe. Ngā tā pē, teke sio ako mata, o wakai e tōtongi o ka wanghala. He ko koe e ki ho hūwhanga, tā ko ke whiria e rioni ko ho nofuanga. E kai whe paki mo koe ha kovi, pa e ka iofi ha tā ki ho tēni ti. He tēne kouna e ne kau angero, te ria koe, ke whataki nima koe i harafu ape. Tēnau whataki nima koe, te ria nā pākia i he mākaho wae. Koe lai o ne mo ngā tā teke mara ai, koe lai o ne whitā mo e tanini, teke moro moroki. Koe mea i he ne tū kia te au e ne o whā, ko i ai te u whakahau whia. Te u ai ke ne mā orunga, ko i hea ko ne ilo hoku hingoa. Tēne ui kia te au pa te u tari, te u ia te ia i he mamahi. Te u hamusia mo whakarangangi, te u ai ai mo ui whoroa ke ne tupono ai, pa te u tuku ke ne mātai e whakamo ui. Amen. Ngā ue vai raki ves walu. Ka te mou mau peha mālohi, o ka hifo alau māli maa no ni ka teki mou tau. Ka te mou hoko kau kauwha mo oni, o i kai se salema pe, ka isi tea katoa mo Sameria. Io o au ke ngataanga mamani. Selemaia vahe tolu ves tolu. Ui kia te au, pe te utali koe, pe te whakahaki a te koe, ai ngahi mea lalahi mo mau ngata, au ki kai te lava ke ilo ki ai. Selemaia vahe tolu ves tolu. He lau te tapu. Pakohana toi tapu papuke puke. Ia. Kore atu ke mou kata ko tu kato ko olunga toho tohi tapu. Ko koe ke ofai a sisu, ofai tohi tapu, hiki olunga tohi tapu. Ke makore te mo tete ahoni. Ko koe ke tae ofa koe a sisu, pa sai peha koe na koe kahau tohi tapu ya au. Hiki tohi tapu ke olunga, te teu ke tau hiwa, lau e tohi tapu, pa ke lotu mau pe. Te teu, pa ke lotu mau pe, lotu mau pe, lotu mau pe, lau e tohi tapu, pa ke lotu mau pe. Hike mo tohi tapu ke olunga, hike tohi tapu whanau ako Tonga. Aho ini ke tau hike a sisu, lahi hike a setane. Hike tohi tapu ke maulunga ange ho telefoni, whawheta. Hike ke maulunga ange he Facebooka, hike tohi tapu ko sisu tau ofai, whawheta. Ke lotu mau pe.
hiva balangi. Kau tama ko nai mui. Ta mui e Falelotu tu ko mohe. Hiki e tohi tapu kolunga. Hiki. Sai malo, mo kataki, o tango tu kilalo, katako mef kilalo, tau faos. Teta, fai pergi lot faos. Fai pergi lot faos. Ia. Mau whawhetai eke mau ausia ai whakausinga ki Polokalama koini. Pūre pe whoke, tai mie mea kotoa pe. Mau kore pe ke a whiona eke. Ofa aku humari ai talanoa mari na mau whai ke tangata koini ko te vita. Humari ke loto o e kau Apitanga tangata mo whewhine. Whanau, mo mātuku, mo mantu te holoto o kuwhi mau. Hakau te vita e kuonga koini. Whatawange, ko ki mo tolu kotoa pe ku huke Apitanga koini o nā ngalo. Tauhi o laka ngā. Pai tauhi koe o langa ngā. Mana tui mau pe. Mo ui ho lau maari e koe tene hanga awe koe ke monu i alahi. Toko ni maa whena pa tau kau mo koe pe koe kelesi. Tau eko si sukalaesi. Ma ofa au tua mo whehe lau maari e. Tuk pe mea ke tutuku mo mau tolu. Hei whiawhini o na heiri ka whai petai ngata. Amen. Malo. Whainga maari e koe ni, ke Palestina ko tene whafonga ki tau tolu, i he whamalo ki he whae whita ku tau kau whataha i ahoni. Malo. Ko whatap ki a whia utua mahapawhia talo Tonga. Ko whatap atu Limiteti Kupu. Ko kore ki uwhanga nga whatap o tape, ko a whaki, tak honga au pito, teti ho o mea mai, he fo i whainga maari e koe ni. Ka pāpene ke mea koe o whai hato e lea, o soko pe ho o ieni o maulotolotonga, koe si pinga le lei taha pe ia, ke mau mamata atu, ki he pramo oni o mea koe tuipi ki tai. Ma whana apita mauloto teti, kai ke ngata pena ke ngā aue whapureanga, pana ke lava le leiwi ai ako, kapteni e kolisi, pa ke whai mateaki i e nesi, o au ke ho mau whamili, pa ke hiki mai ki Fasi, talupe ako ia, mo whamo oni ho tui. Ma whiawhia teti kupu, ke mau whamalo lai atu. Pe ku te ai ha, whanau wiki ako, o ku inasi i he o leo, pe mo taha tatau mo koe, ka mau whiawhia au pito. Mau whiawhia lahi. Ke mau whakahata e honga ka te mau tolu o mea mai, pa ke mea totonu pe ke whanau, e fo i mea koe ia eua. Ke oa tae toka e lakanga, mo ui ai o tua, nana ake hange pe ko te vitaha haki whatongia, nari kai ke mahu inga, koe tau he whangasipi, pia koe hange koe mea ne whamahina te teti, koe kau he ngau e maulalo e taim koe ia, isleri ka pau koe te mea pe whai koe tau sipi. Pata koe ko si hanga e ho tua, o whatu pe whatongia koe ia ke lava, o whai te hanga ia o tauhi, ai fuu kakai o isleri. Teti malo au pita pa koutui pe ku whanongo, mau ki whanongo atu i e ngai historia pui tu aho o mo uitui, e whahoko mai e Pensimani,
Pakotui lahi au pito pa mo e kau te vita, hange pe koko pensimani he ahoni. Teti malo au pito o whakafuo ai mo ui a pensimani, pe hoko ia ko e taki o e kau talau te tapu e ahoni, pakotui o ke fie hange koe, i ho mamata ki a kakai ko ke hanga o tokoniat ke nau mo ui ke nau tuipikitai o hange koe kokoe. Koe mau wha malo lahe te kupu malo au pito se o mea mai, pe ke whamatala, pe ke loto ke kau, pe mo e whanau. Hange koe mea na whai te kupu na kui heni au, na kupainga maali na e ngau e kumatu ai Fasin. Hau koe au ko ke ia koe koe skun salo te, na aku kau he lau te whasapa te. Hange koe mea na whahatu e te kupu. Ko tui pe teti koe tolahi e te nau tala loto. Nau manatu au pito ke lau te whasapa te, pa mga matea ke na ke whai. Koe aku ate ai whamalo lo tohonga au pito, ma whafunga e malo au pito. Si ha taha e inase ha whanau, ta ui wangu furu maa walu. Au mau fia au pito, ma whamalo lahi. Malo au pito ho lele he tui, ma koe sipinga koe ia, kou tui, e hoko kotoa pe whanau koe ni, mok mau tō koe kau te vita. Koe matu unga i e ikuna ai otua, te mau hoko koha kakai, koe ngata pe tau he whatongia, ka koe kakai te mau hoko hatakiri reha aho, o hange ko te vita. Pa malo lahi atu mo loto honga, mo ofa atu, ko kore atu mo te whai maha pas. Malo apita teti. Ko tuat ke mou kata ko mea ke olunga ka e hao ataha o ate sadia te ateti. Mutu ko olunga apa ki he tau lekereka koe ni. Ka tui ko e to taha mahu inga apito. O tawa usia ine ako naki e momenit ko ini. Malo apito. Malo apito, ko syat pe ko mo grow, mo kata ko mea ifua kilala. Kore pe whainga maari e koe ni, ko lava e tau Polokalama, ako wha malo atu ki he wha mafola, i he kei mauivi, ke wha hoko a e tau Polokalama, i he ngalu o pe. Ko kore at pe ke whatoanga i mo e kau Palestini, kau maulakanga, mahu inga ko ia ho lakanga. Fatongia, ke tau kaurea ko toa pe kamata atu ia he lele atu koe ni,